Official. Oke, kembali kita goyang untuk yang coki. Lah banyak nan coki, Pak? Apak di muko lah coki? Lai coki, Pak? Nan di balakang lai coki? Angkek kuponnyo tinggi-tinggi. Kita mainkan kembali. Untuk yang coki kembali kita tarik, yo! Hey! Se, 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 se! Pasang mata, pasang telinga, kita bermain satu baris lima angka mendatar di kupon warna hijau. Pucuak pisang warnanya hijau, disunting orang kala berbunga. Hatilah siapa yang takkan risau melihat kanda jauh di mata. Sambuang batu kembali, maraso kini tajadi. Jikok ka guo, mari yo ka guo. 72, kini angko nan tibo. 72, 72, 72. 72 angko terakhir. 72 angko terakhir, 81 42, 26 4 akur, Pak. Ado lawan? Tadinyo, Pak. Ah, tu, Pak. Ah, iyo. Untuk ibu di rumah ya, Pak. Oke, kembali kita mainkan untuk yang coki. Kembali tarik musik. Hey! Alah sudah kaleng dikuncang, diangkek kini bara pulo nan datang. Ado si Ina mancari ubek, datang dukunnyo resek-resek. 64 nan dapek, anam dapek mangameh, batanang-tanang, dunsanak manyuik. 64. 64, masuk. Masuk. Kok di-fix kan, Bang? Tiang hati mancaliak ka langik tinggi. Di-fix kan? Dari tadi deh, Bang. Oh, baru. Ah? Baru. Pi beko lah cabiak. Kalau baru tu biaso baju rancak je lai. Pi kalau cabiak lah lamo bantuak manak. 64, 75, 46, 25, 16 angko, Bang, eh. Bulek pitih abang yo. Elok-elok, Bang, ah. Tasungku, ah. Oke, kembali kita mainkan, masih ada hadiah tuan rumah? Masih? Masih. Kembali kita mainkan untuk yang masih coki di kupon warna hijau. Angkek baliak kuponnyo, Pak, Bu. Manyo tua kupon Cut Yani Kim tu tarik kembali. Kita goyang lagi, yo. Hey! Tiang hati mancaliak ka langik tinggi, layang-layang malenggok malenggang-lenggang. Sakijok sajo sanangnyo hati, limbubu manyentak nan marangguikan. Sakijok sajo sanangnyo hati, limbubu manyentak nan marangguikan. Kini lah tibo tanggal keramat, iyo sabanyak bilangan solat. 17 kini angko dicatat, 17 angkonyo sayang. Ado Rubiah pulo gadih kumpulan, inyo balaki samo urang Medan. Mandeh mati bapak. tolong pasangkan. Op. Jadi dah. Pos rundo tu masuak ah. Iyo. Dari pos rundo udah tamasuak ah. Pokok jauah udah main dah. Angko terakhir awak 48, 26, 14, 70, 83. Di ma abang main? Di ma main? Pokok jauah bana. Sia, Bang? Ya, sebagai lah tu doh. Kembali kita mainkan untuk yang masih coki, tarik kembali musik di kupon warna hijau. Ondeh amak kini balikan bendi, bialah bendi den racak surang. Ondeh wai amak, carikan laki, yo alah dingin, aden lalok surang. Disambuang lai batunyo kambali, tarantang pulo bukik jo jalo. Alah tasangkuik ikan gambolo, 32 kini angko tasuo. 32. 32, Bu. Kita akurkan. 32. 32-nyo ado, 16, 58, 72, 85 akur. 32, 12, 58, 70, 88, akur dua orang. Kita akurkan 32 angka terakhir, 16, 42, 61, 70 akur. Tiga orang. Tigo ka tadi kan, Bang? Cek duo. Wah, tigo je, Bu. Hadiah awak duo yo, Kak, yo? Nan gadang ciek, nan ketek ciek. Begitu. 39, 56, 74. Berarti ibu yang kalah yo, Bu, yo? Udah ko 39, 74, 56.